Xivuriso 29, verse 18. Red and yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. What is sin? Sin is any one of conformity to or transgression of the law of God. Good job. Sin is any want of conformity to or transgression of the law of God.